Dagbaŋ paɣaba ka ti ku bɔra ban mi dabba gbubbu ka mi ti ŋuna ti ni ti way of life zaa. So a ni ku niŋ chaŋ ti bɔhi tinzun doo na tinzun paɣa na yaa o ti yɛn ni zuŋɔ o koli saɣiri zuŋɔ biɛɣu ni nyini n duɣira. So lala gabbu gabbu maa ti ni bi bɔrili ka a ku gbaai Dagbaŋ paɣa. So n gba ni yina shɛli polo n yila Volta Region. Ni yina shɛli polo maa, dabba sɔŋdila paɣaba ka paɣaba gba sɔŋdi dabba. Doo yi chani puuni, o mini o paɣa n chana. Paɣa yi duɣira, o mini o yidana n duɣira. Sometimes gba paɣa maa ni tooi biɛra ka ku tooi duɣi bindirigu. So are you trying to tell me that a ni nyɛ Dagban doo maa that a ku tooi sɔŋ o ka o duɣi because she is sick, o ku tooi lan duɣi bindirigu? So you are all eating together. It's di bala o yɛn duɣimi ka o konko di, a mini o yɛn di ka o ti biɛra ka a yɛn ni bimbo a nyɛ Dagban doo maa zuɣu nyin bɛ n sa a duɣi because di yɛn ʒila case na ma di bi chaŋ. So N bi yɛn ye di saha condition n pa bala n paɣa biɛrimi, so whatever ka yɛn niŋ n nyɛ bindirigu na ka ti ti di, I will do it. It's not all the time ka like you feel like cooking. Some days are there you are